Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кирпӗч ҫумне кирпӗч тикӗс выртмалла строительство тытӑмӗнче ӗҫлекенсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Шупашкарта та халӗ рояльсен патши пур. Римри, Берлинти тата Токиори залсенче янӑракан Стэнвей музыка инструментне Шупашкарти музыка училищи туяннӑ. Тутар Республикинчи Ҫӗпрел районӗнче пурӑнакан чӑвашсем пиллӗкмӗш хут Акатуя пуҫтарӑнчӗҫ. Хула ачисен пысӑк пайӗ ҫуллахи канӑва хаваслӑ ирттерме яла ҫул тытать. Ҫав хушӑрах килте юлакансем те пур. Вӗсем шкул ҫумӗнчи лагерьсенче канма лагерьсене канма ҫӳреҫҫӗ. Унта вӗсем вӑхӑта мӗнлерех ирттернине паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хак пачӗ. Шупашкарти 37-мӗш шкул лагерӗнче кӑҫал 93 шкул ачи канма кӑмӑл тунӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев унта ҫитнӗ вӑхӑтра канакансем ирхи зарядкӑра шӑм-шакне ҫемҫететчӗҫ. Ӑсталӑх класӗсем ирттерме ачасем валли ятарлӑ чатӑр карнӑ. Пултаруллӑ вӗрентекенсем хӑйсен халӗпе кӗнеке кӑларнӑ. Шкула ҫӳрекенсем ӑна алӑран вӗҫертмеҫҫӗ. Ҫар мухтавӗн музейӗнче те хаклӑ хӑнасене ҫӗнӗлӗхсемпе хаклӑ тупрапа паллаштарчӗҫ. Столовӑйне кӗнӗ май апатлантару ыйтӑвӗ пурне те кӑсӑклантарчӗ. Пӗтӗм оборудовани ҫӗнӗ пирӗн, аван ӗҫлеме. Малтан йывӑртарахчӗ те оборудованисем мӗн те ҫӗмӗрӗлетчӗҫ питӗ хӑвӑрт. 47-мӗш шкула ҫитсен Михаил Игнатьев чечек лартма та ӳркенмерӗ. Тавралӑха тирпей-илем кӗртес туртӑм кашни ҫынрах пулмалла-ҫке. Тӑпатушки шкул лагерьне 119 ача ҫӳрет. Хулари шкулсенче кашни ҫул лагерь ӗҫлет. Ҫак лагере шкулта вӗренекен ачасем ҫӳреҫҫӗ. Ытларах пӗрремӗшпе пиллӗкмӗш класра вӗренекенсем. Кунне вӗсене икӗ раз апат ҫитереҫҫӗ. Ирхи апат, кӑнтӑрлахи апат. Вара ҫак апатсен хушшинче вӗсемпе воспитательсем питӗ нумай ӗҫлеҫҫӗ. Спортла выляҫҫӗ, тӗрлӗрен мероприятисем ирттереҫҫӗ, конкурссем ирттереҫҫӗ. Ачасене питӗ интересно, вӗсем хаваспах шкулти лагере ҫӳреҫҫӗ. Кунта хӗрсе кайсах спартакиада пыратчӗ. Ҫавӑнпа та сывлӑха ҫирӗплетме ӑнтӑлакан ачасене республика Пуҫлӑхӗ спорт хатӗрӗсем парнелерӗ. Пӗтӗмӗшле вӑл шкул лагерӗсен пуҫламӑш ӗҫӗпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Эпир пиллӗкмӗш класс хыҫҫӑн ялти ачасем яланах кайнӑ хуҫалӑхсем ӗҫлемешкӗн. Хуҫалӑхсем ун чухне тӗреклӗ пулнӑ, вӑйлӑ пулнӑ, алӑ ӗҫӗ нумай пулнӑ. Утӑ хатӗрленӗ, утӑ ҫулнӑ, ҫӗрулми, чӗкӗнтӗрсем, киршӗрсем анисене ҫумланӑ. Тӗрлӗ тӗслӗ ӗҫ. Унсӑр пуҫне киле килсессӗн хушма хуҫалӑхӗнче аттепе анне ӗҫлеттернӗ. Ҫавӑнпа та эпир савӑннӑ. Пӗрремӗш укҫа ӗҫлесе илнӗ хыҫҫӑн 45 тенкӗ илсен 3 тенкӗ хушса пачӗ те мана анне. Кайса магазинтан велосипед илтӗм. Хам ӗҫлесе илнӗ укҫапа илнӗ япала питӗ вӑйлӑ япала вӑл, питӗ вӑйлӑ пулӑм. Республикӑра пурӗ шкул ҫумӗнчи 390 лагерь ӗҫлет. Унта 21 пин ытла ача канма пултарӗ. Вӗсен алӑкӗсем утӑ, ҫурла уйӑхӗсенче те уҫӑ пулӗҫ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Республика. Шупашкарти Мускав проспектӗнчи улттӑмӗш микрорайонти 25-мӗш ҫурт паян пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӗкленме пуҫларӗ. Ним тӗлӗнмелли те ҫук, кунта республикӑри чи ӑста кирпӗч хуракансен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Кун пек хӑвӑртлӑхпа тӑхӑр хутлӑ ҫурта кӗҫех туса пӗтерме те тивӗҫ. Кулач ҫийӗнчен ҫу сӗрмелӗх укҫа ӗҫлесе илмелли професси суйласси хальхи вӑхӑтра чылай ҫамрӑка шухӑшлаттарать. Чӑваш Ен ӑстисем ӗҫченлӗхпе яланах хисепре пулнӑ. Вӗсен тӑрӑшулӑхӗпе ҫивӗчлӗхӗ тӗнче шайӗнчех паллӑ. Ҫавӑнпах лайӑх кирпӗч хуракансем яланах сумра. Республикӑри ултӑ строительство организацийӗн ӗҫченӗсем кирпӗч хурассипе мала тухассишӗн ӑмӑртрӗҫ. Пурӗ ҫичӗ ушкӑн вӑй виҫрӗ. Владимир Воробьев пысӑк укҫа шыраса Мускава тата ытти инҫет тӑрӑха ҫӳренӗ. Чуна пыракан ӗҫпе 16 ҫул каяллах туслашнӑ. Халӗ тӑван тӑрӑхрах тар тӑкма кӑмӑллать. Мана ку конкурса хутшӑнма руководство ячӗ, стаж пысӑк пулнипе. Ну, пока пӗлместӗп-ха, ҫӗнтерме янтӑш-ха ӗнтӗ пире, а так пӗлместӗп. Мӗнле пулать, турри мӗнле ҫырать. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансен ӗҫне кирпӗче тикӗс, вырӑнлӑ вырнаҫтарнине, раствора ҫинҫе те тирпейлӗ сӗрнине кура хаклӗҫ. Ҫавӑн пекех хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑннине те шута илеҫҫӗ. Чи нумай купалакансене уйрӑммӑн палӑртса хавхалантарӗҫ, укҫапа та, балпа та. Эльвира Воронцова арҫынсен ӗҫне темиҫе ҫул хаклать. Ку конкурсра халь ҫичӗ звено. Республикӑри строительнӑй организацисем хутшӑнаҫҫӗ. Малтанхисемпе танлаштарсан халь. Кӑштах ӗнтӗ сахалтарах, малтан нумайтарах звеносем пулнӑ. Пысӑкрах объемсем тунӑ пулнӑ. Халь ӗнтӗ кӑштах пӗчӗкрех, ҫыннисем те сахалтарах. Хӑвӑрах пӗлетӗр, халь пурнӑҫӗсем те урӑхла. Ҫавӑнпа конкурсӗ те урӑхла темелле кӑштах. Республика тапхӑрӗнче мала тухнӑ ӑстасене Чӑваш Енӗн строительство министерстви малаллахи тапхӑра та хутшӑнтарасшӑн. Вӑл Самарӑра иртмелле. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Ҫурт картишӗнче вӑйӑ лаптӑкӗ пурри ашшӗ-амӑшне те ачисене те савӑнтарать. Анчах ун пек хӑтлӑх пур ҫӗре те ҫитеймест ҫав. Шупашкарти ҫамрӑксем ку ӗмӗт пурнӑҫа кӗме пултарать теҫҫӗ. Хӑйсен проектне вӗсем Иволга форума ярасшӑн. Эпӗ хамӑр ҫурта юрататӑп, анчах пысӑкрах каруҫҫель пулсан лайӑхчӗ, тет пӗчӗк Миша. Вероника Третьякова та мӗн пӗчӗкрен ҫумри картише вылямалли комплекспа тивӗҫтерме ӗмӗтленнӗ. Аслӑ шкулта вӗреннӗ май проект шухӑшласа кӑларнӑ. Хӗр унпа анлӑ Атӑл ҫамрӑклӑхӗн наука конференцине те хутшӑнасшӑн пулнӑ, анчах проекта туса ӗлкӗреймен. Халӗ унпа Иволга форума ҫитетӗпех тет. Хальхи саманара ачасем компьютер умӗнче ларса «Гадкий я» мультфильм пӑхма юратаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та унти тӗп геройсене сӑнласа эпӗ ачасем валли выляв карти шутласа кӑлартӑм, тет Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студентки. Ӳнерпе графика факультетӗнче вӗренекенскер паллӑ мультфильмри сӑнсемпе усӑ курса таканккапа турниксем кӑна мар, ҫӳп-ҫап савӑчӗсемпе ларса канмалли саксене те илемлетесшӗн. Вероника социаллӑ тишкерӳ тунӑ. Корпорация МО ятлӑ проектшӑн пин ытла ҫын сасӑланӑ. Ҫавӑнпа та пултаруллӑ пикесӗр пуҫне хула ҫыннисем те Корпорация МО Иволга форумра грант ҫӗнсе илессе шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Анастасия Алексеева, Антон Вовк. Республикӑри информаци политикин министерстви патшалӑх телерадиокомпанийӗн коллективне тата Игорь Корнилюк журналистӑн тӑванӗсене вӗсемпе пӗрле хурланни пирки пӗлтерет. Паян патшалӑх телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем Луганск хули ҫывӑхӗнче миномет вут-хӗмӗ айне лекнӗ. Игорь Корнилюк журналист йывӑр аманнӑ. Операци сӗтелӗ ҫинче вилсе кайнӑ. Антон Волошин сасӑ режиссерӗн шӑпи паллӑ мар. Виктор Денисов оператор сывӑ. Игорь Корнилюк 37 ҫулта пулнӑ, вӑл Украинӑра ҫуралнӑ, информаци программисен службин пуҫлӑхӗн ҫумӗ пулнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Украинӑна командировкӑна тухса кайнӑ. Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищишӗн кӑҫал юбилейлӑ ҫул. Вӑл 85 ҫул ӗнтӗ пултаруллӑ музыкантсене вӗрентсе кӑларать. Пӗр-икӗ ҫул каялла вӗсем Стэнвей маркӑллӑ рояль илме укҫа пуҫтарни ҫинчен пӗлтернӗччӗ. Тинех училищӗре ӗҫлекенсемпе вӗренекенсен ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ. Ҫӗнӗ музыка инструментне пахаларӗҫ кунта. Рояль сассипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те киленчӗ. Стэнвей рояле Шупашкарта темиҫе ҫул каяллах туянма шутланӑ, анчах рояльсен патши халӗ ҫеҫ килсе ҫитрӗ. 7 миллион тенкӗ тӑракан музыка инструментне Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищине иртнӗ эрнере кӳрсе килнӗ. Унтанпа специалистсем роялӗн пускӑчӗсемпе хӗлӗхӗсене майлаштарнӑ. Стэнвей маркӑллӑ музыка инструментне туянма темиҫе ҫул каяллах музыка училищин студенчӗсем ыркӑмӑллӑх концерчӗсем йӗркелетчӗҫ, унсӑр пуҫне спонсорсене те явӑҫтарнӑ. Анчах республика правительстви пулӑшман пулсан хаклӑ рояле туянас ҫукчӗ. Ытларах пайне шӑпах бюджетран саплаштарнӑ. Вӗрентекенсемпе студентсемшӗн ҫак инструмент питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен Стэнвей рояль питӗ таса кӗвӗ кӑларать. Германире кӑларнӑ рояль пахалӑхне музыка ӑстисем пӗрремӗш нотисенченех асӑрхарӗҫ. Чӑннипех те эпир хамӑр чӑвашсен специалисчӗсене хатӗрлес тесессӗн, вӗсем ытти Россия консерваторине кӗрес тесессӗн, ҫакӑн пек инструмент пулмасассӑн пирӗн шай чакать. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек инструмент паян ҫакӑнта училище пулни вӑл училищӗна вӗренме кӗрес текеншӗн ҫынсене валли те вӑл питӗ сумлӑ япала пулса тӑрать. Стэнвей рояль умне ларма хальхинче чи ӑста студентсем тивӗҫрӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен кашни вӗренекен калама пултарӗ. Стэнвей рояле ахальтен мар рояльсен патши тенӗ. Ӑна тӗнчери чи сумлӑ концерт залӗсем валли туяннӑ. Рим, Берлин, Токио. Ҫак самантран вӗсен шутне пирӗн Шупашкар хули те кӗрет. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ҫамрӑк журналисчӗсем Пӗтӗм тӗнчери «Включайся» фестивальтен парнепе таврӑнчӗҫ. Акил Бупсер кӑларӑм «Ача-пӑча хыпарӗсем» номинацире пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Ача-пӑча телевиденийӗн фестивальне 9 ҫул каялла журналистсен ҫамрӑк ӑрӑвне ҫитӗнтерес тӗллевпе йӗркеленӗ. Унтанпа кашни ҫулах тӗрлӗ регионти ҫамрӑк корреспондентсем Мускавра пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кӑҫал конкурса 205 ӗҫ ярса панӑ. Ача-пӑчана хавхалантарма вара ҫӗршыв шайӗнчи ӑстасем ҫитнӗ. Вӗсем мастер-классем ирттернӗ. Пурӗ тӗрлӗ номинацире сакӑр ӗҫе палӑртнӑ. Вӑл шутра Акилбупсер ача-пӑча хыпарӗсене те. Пермь хулинче вара ҫак кунсенче патриотизм темине ҫутатакан журналистсем пуҫтарӑннӑ. Кунта «Щит России» фестиваль иртнӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ Ҫурҫӗр Кавказра пуҫне хунӑ Руслан Желудкин пирки ӳкернӗ «Честь дороже жизни» фильмшӑн Зоя Яковлевӑна чи лайӑх режиссер дипломпа чысланӑ. Пиллӗкмӗш хут Тутар Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи чӑвашсем Акатуя пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кашни ҫул тӗрлӗ ялта иртет вӑл. Хальхинче уяв ялавне Чӑваш Ҫӗпрелӗнче ҫӗклерӗҫ. Малалла унтан хатӗрленӗ анлӑ репортаж. Акатуйра аслӑ ҫултисем те ҫамрӑксемпе танах савӑннӑ, кулнӑ теҫҫӗ. Ҫапах та чи хисеплӗ ҫынсем пуҫтарӑнмасӑр уява пуҫламан. Ҫак таканкка ҫинче пирӗн ҫамрӑксем тӑраҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен шухӑшӗсемпе аякка-аякка вӗҫсе каясшӑн. Чи хисеплӗ ҫынсем ҫамрӑксене тӳпене вӗҫтерсе вӗсене пехиллеҫҫӗ, ӗмӗчӗсене пурнӑҫлама ҫул уҫса параҫҫӗ. Акатуй чи малтанах ҫураки вӗҫленине ҫирӗплетекен уяв. Чӑвашсем тыр-пула Турӑ аллине панине пӗлтерсе унран ырӑлӑх ыйтнӑ. Тӳпе яланах янкӑр пултӑр, ҫӗр ҫинчи кашни ҫын телейлӗ пултӑр. Пирӗн мӑн асаттесемшӗн лаша сӑваплӑ выльӑх шутланнӑ. Чылайӑшӗшӗн пурнӑҫ тыткӑчи вӑл. Кил-хуҫалӑхра самай пулӑшу кӳнӗ. Паян ялсенче лаша ҫав тери сахал, ӑна хурҫӑ ут улӑштарнӑ. Апла пулин те Акатуйра ӑна чыслама манмаҫҫӗ. Халӗ Акатуйӑн чылай йӗрки манӑҫма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Юрра-кӗвве, чӑвашлӑх туйӑмне упрама пулӑшакан уява ҫаврӑннӑ вӑл. Тутар Республикинчи Ҫӗпрел районӗнче пурӑнакансен 40 проценчӗ чӑвашсем. 5 ҫул каялла пуҫласа Акатуй ирттернӗ кунта. Ҫӗпрелӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Угаслов пуҫарӑвӗ ку. Кашни ҫул Акатуй шайӗ ӳссе пырать. Калӑпӑшӗ те, программисем те ӳссех пыраҫҫӗ. Вӑл тата ҫавӑн пек ялти культурӑна кӑшта ҫӗклесе пырать, хатӗрленеҫҫӗ. Уявӑн ун мӗскер? Уявӑн килет те иртсе каять, уявӑн хатӗрленни паха. Уява хатӗрленеҫҫӗ ачасем, тихӑ ӗнтӗ вӑл ачасем хутшӑнни. Акатуй валли яланах пуян сӗтел хатӗрленӗ. Аслӑ Турра ҫапла майпа юрама тӑрӑшнӑ. Кӗркунне ҫакӑн пекех пысӑк тухӑҫ илессе шаннӑ. Уявӑн тӗп йӗркине вӗҫлесен вӑйӑ-кулӑ пуҫланнӑ. Хӗрсемпе каччӑсем Акатуйра пӗр-пӗрне сӑнаҫҫӗ. Хӗрсем хӑйсен чиперлӗхне вӑйӑ картинче кӑтартаҫҫӗ пулсан, каччӑсем сатурлӑхӗпе ӑмӑртусенче мухтанаҫҫӗ. Михӗпе чупасси, тӗк минтерсемпе кӗрешесси, ал вӑйне виҫесси, халӑх вӑййисем паян та ҫынсене илӗртеҫҫӗ. Авалхи тупӑшупа танах хальхи спорт тӗсӗсем те аталанаҫҫӗ. Ҫӗпрелӗнче пурӑнакансем уйрӑмах чӑваш кӗрешӗвне килӗштереҫҫӗ. Кунта Шӑмӑршӑ тата Елчӗк районӗсенчен, Ульяновск облаҫӗнчен те спортсменсем килеҫҫӗ. Кашни ҫул пирӗн кашни урӑх ялсенче иртет ҫавӑн пек хитре уяв Акатуй, чӑваш Акатуйӗ. Пӗлтӗр Матакра иртнӗ, кӑҫал Чӑваш Ҫӗпрелӗнче. Тепӗр ҫул эпир тата ҫак мӗнле калас ӑмӑртӑва тейӗпӗр ӗнтӗ малалла тӑсасшӑн. Тепӗр ҫул эпир ҫак Чӑваш Акатуйне Чӑваш Паснапуҫӗнче ирттересшӗн эпир ӑна. Акатуя тӗрлӗ ял тӑрӑхӗнче ирттернӗрен кашнинчех уяв лапамне ҫӗнӗрен тума тивет. Курка ҫулмалла, вӑйӑ хатӗрӗсене ӑсталамалла. Ҫак ӗҫе пурте хутшӑнаҫҫӗ. Аслисем те, ҫамрӑксем те тухаҫҫӗ. Пӗрлехи ӗҫ вара халӑха пӗрлештерет. Ӗҫӗ сахал мар-ха кунта. Нумай ӗҫ курӑнмасть пуль. Например, кашнине ҫакӑнта мӑлатукпа шакканӑ темелле ӗнтӗ. Вот пулӑшма та килнӗ. Ҫавӑн пек ӗҫпе те пулӑшма килнӗ. Ну, концертный номерсемпе килнӗ тата. Чи пӗлтерӗшли, уяв вӗҫленсен те ҫак лапамра ҫынсем пуҫтарӑнӗҫ. Ачасем таканкки ҫинче ярӑнӗҫ, ҫамрӑксем футболла-волейболла вылӗҫ. Эпир ҫакна тахҫанах ӗмӗтленсе тӑнӑ. Ҫакӑн пек акатуйсене лайӑх ирттерсе яма, ҫамрӑксене савӑнтарма, ваттисене курса, ырлӑх курса пурӑнма пултӑр, ҫамрӑксене телейлӗ пулччӑр. Сире уҫӑ, ҫутӑ кӑмӑлпа килнӗ, савӑнӑҫлӑ. Погоди те лайӑх паян, шӑрах мар. Ача-пӑчасем пек, ҫемьепех килнӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем ыранах ҫӗнӗ юрӑ-кӗвӗ вӗренме пуҫласшӑн. Акатуй концерчӗ хӑйне евӗр ӑмӑртӑва ҫаврӑннӑ ӗнтӗ. Кашниех кӳршӗ ялсене хальччен илтмен юрӑпа, хальччен курман ташӑпа тӗлӗнтересшӗн. Акатуй ирттерни ҫеҫ ҫителӗксӗр теҫҫӗ вӗсем. Малалла ытти чӑваш уявӗсене те паллӑ тӑвасшӑн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.